pagkaon nag-prepare, Lord God. Salamat sa pagbalik na pinilo-pilo na panalangin, Lord God. Na Lord, ikaw magpabuhat sa kinabuhi natin bata, Lord God, sa tibong pamilya, Lord God. Na Lord, ibalik ang tanan sa ilahan, Lord God. Salamat, Lord, na kami magasalo-salo, Lord God, na kanunay ng kadipay, ang bukmang pagsinabtan sa makapusa, Lord God. And Lord, kini na mga pagkaon, Lord God, is makahatag siya nourishment sa mga kinabuhi, Lord God. And Lord, guide us, Lord God, always, Lord God. And Lord, have your way, Lord God. Lord, sa mga kamaayo, and for your faithfulness in our lives, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yung anak mo rin. Ako rin mo. Mo rin mo ngayon eh? Anak ito, kulit to.